Shalom ras mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, khususna kam i bas GBKP Runggun Kutabaru enda, uga beritandu sendah? Me sehat nge kam? Oke, puji Tuhan, sehat denga kita kerina ari. Bere ke lebe ciramndu si manisna i bas wari si sendah guna kita mengikuti pra pekan doa si wari peduaken enda. Puji Tuhan, tetap denga kam setia i bas wari si sendah enda. Jadi, sebelum kita sibenaken pekan doata, pra ibadah pekan doata si wari peduaken enda, mari dage sipuji lebe Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 205, Rehlah Min, O Tuhan. Siendeken kari ayat si pemena saja. Mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 205, Rehlah Min, O Tuhan. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari enda, i ja Bapa pengasupNdu denga kami, i bas wari si sendah kami tetap setia mengikuti pra pekan doa kami si wari peduaken enda. TuntunNdu kami, Tuhan, ajarindu kami segelahna kami ngasup ntah pe ngangkai kerna Kata Dibata si ate kami aloken kami i bas berngi si sendah. I je pe Tuhan, ertoto ka kami, pasu-pasuNdu anakNdu si atena nehken KataNdu i bas wari si sendah, segelahna kai pe ndarat si arah babahna nari, Kam kap si ersumekah nandangi ia, Bapa. AjariNdu ia, Bapa, segelahna KataNdu enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Enda me dage sembah toto kami, Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage perpulungen ni Tuhan, sibuka lebe Pustaka Si Badiata i bas wari si sendah. Ayat renungen si seh man banta i bas wari si sendah e me kap terbuat i bas Lukas 8 ayat 40 seh 42a. Mari dage sibuka kitabta, Lukas 8 ayat 40 seh 42a. Iogeken kami i jenda nari. Anak Jairus si diberu, bage pe sekalak diberu si ndadap uis Jesus. Kenca seh ka Jesus i lepar, ialo-alo jelma si nterem Ia, sebab kerina enggo ertima-tima. E maka reh me sekalak pengulu rumah pertoton gelarna Jairus, isembahna nahe Jesus janah ipindokenna gelah Jesus reh ku rumahna, sebab anakna narus mate. Terjeng jenda Kata Dibata. Shalom lebe man banta kerina, mejuah-juah perpulungen ni Tuhan. Bagi kataken kami ndai, me sehat nge kita kerina. Sehat ari, terpuji gelar Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas wari si sendah enda e me kap ertoto guna jabu. Tema si seh man banta i bas wari si sendah e me kap menarik kel akap kami, engkai maka bage nin kami, ertoto guna jabu nia. Adi ningen kerna ertoto, e me kap si pentingna i bas kalak Kristen. E rusur sibegi, adina ningen kita kalak selaku kalak Kristen, adi ertoto ningen e, e me kap salah sada nafas kehidupan orang Kristen e. Adi ningen kerna ertoto, e me kap uga saat kita bertemu dengan Tuhan. E me salah sada komunikasi kita bertemu dengan Tuhan adalah berdoa. Adi berdoa ningen, saat kita bertemu dengan Allah, baik secara pribadi maupun bersama. E kap ningen adi ningen tentang ertoto. Adi balik ka kita ku tentang tema si seh man banta i bas wari si sendah, e me kap ertoto guna jabu. Lit kap pertanyaan si iakap kami perlu sieteh bage la ia. Uga nge tentang kita ertoto selama enda selaku kita i bas jabu? Adina jabu ningen lit kerukunen, harmonis, tapi mungkin lit ka nge perbeben i tengah-tengah jabu bage ia. Tapi adina sinen secara bersama-sama keluarga ningen, e me kap labo tentang pribadi saja, tapi ras-ras kita anak i tengah jabu, orang tua, kerinana bage. Lit pertanyaan si seh man banta i bas kerina kam perpulungen Tuhan, termasuk kami kap pe i jenda. Apakah kebersamaan keluarga e kita secara pribadi saja nca lalap, ntah kita kerina keluarga? Ntah pe kita bersatu dengan Allah, ntah pe komunikasita dengan Allah pernah nge kita ras-ras, ras kerina seisi jabuta? Contoh pentingna saja ibahan kami bagenda, saat kita man. Uga nge enda, ertoto kita man? Pertanyaan si penting kel enda, ertoto guna jabu ningen. Ula kari, saat man saja pe kita labo si inget ertoto, labo kita man ras-ras ras keluargata mas kerinana. Tapi sekalak-sekalak bage. Uja nge letak kebersamaanta selaku ningen ikataken jabu. Tapi i bas enda, e me kap pertanyaan si penting iakap kami i bas wari si sendah. Jadi ningen ndai, i bas Lukas 8 ayat 40 seh 42a, e me tentang ningen ndai anak Jairus si diberu, bage pe sekalak diberu si ndadap uis Jesus nina. Adi sinen pertama la ningen si Jairus enda, ia me kap pengulu i bas rumah pertoton Tuhan ningen. Adina i bas pertoton Tuhan, berarti ia kalak si penting i bas paksa e, i bas Galilea. Kai ningen ndai i bas ayat 42, anak Jairus e narus mate. Tapi je ia reh ia mis ibegina waktu Yesus reh ku Galilea nina, mis idahina Jesus. "O Jesus, anakku narus ate." Anakna e diberu umur 12 tahun, e me kap ndai ningen enggo narus mate. Tapi gua ia berseru, berteriak man Jesus, sampe ngandung ia man Jesus, "Anakku narus mate, Tuhan," nina. Tapi kai jawaban Jesus? Mis ialoina ntah lang? Lang, engkai. Padahal i je pandangan Yesus ku si debanna ka. La mis ialoina Jairus enda. Tapi lit ka sada nina, diberu si pendarahen, ia enggo 12 tahun ia pendarahen. Tapi kai, ia labo bagi Jairus, ia berteriak menangis bage. Tapi ia lang, ia petetapna saja ukurna, tek ia bahwa jemakna saja pe jubah Yesus e malem ia. Tapi i bas paksa e mis ia malem. Kailah bedana akapndu Jairus ras diberu si pendarahen e i bas paksa e? Padahal ningen i bas Hukum Taurat ningen i bas paksa e, Hukum Taurat ningen pendarahen e me kap najis nina ke. Tapi kai akapndu bedana Jairus ras diberu enda ndai? Adi Jairus, ia berseru, berteriak, menangis, ia meminta tolong sama Tuhan. Tapi reh si diberu enda, ia percaya bahwa tagangna saja kin pe jubah Yesus e malem ia bage. Berarti Jairus langa ia percaya man Yesus. Makana la mis ialoi Yesus pada saat e, ialihken Yesus pandangenna man jelma si nterem i bas e. Tapi i bas paksa e pe, kataken Yesus man bana, "Mulih saja kam ku rumahndu, anakndu e langa bo mate," nina. Tapi kai jawaben Jairus? La ia tek, tapi akhirna Tuhan reh nge ku rumahna, ipepalemna, ibangkitkenna anakna e nggeluh mulihi. Inilah perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Selaku ningen kita jabu, ertoto guna jabu, pernah nge kita bagenda, ntah siapa nge ndia kita i bas Alkitab enda, ntah kita bagi Jairus, ntah kita bagi perempuan diberu si 12 tahun enggo masa pendarahen e. Ula kari kita ningen berseru meminta tolong, menangis man Tuhan, lit keguluten ukurta, tapi labo kita tek bahwa Yesus e akan mengabulkan doa-doa kita bage. Labo kita tek maka jabuta e, misalna, sangana melala perbeben jabuta, ntah pe sangana kita terpuruk i bas jabuta. Tek nge kita bahwa Yesus e lit bas kita bage. E perpulungen Tuhan, pertanyaan si ibere kami man banta kerina termasuk man kami. Uga nge, tek nge kita bagi perempuan diberu si 12 tahun merasakan pendarahen e. Tek nge kita bagi ia, ntah bagi kita bagi Jairus, kita berseru meminta tolong sama Tuhan tanpa ada rasa percaya sama Tuhan. Jadi endalah perpulungen ni Tuhan, Yesus menghendaki supaya kita percaya man Ia bagi perempuan menanami pendarahen. E makana i bas kita keluarga perlu nge kita ersada arih segelahna kai pe si isuraken i tengah-tengah keluarga e tersehi. Gua nina i bas Kitab Mazmur 133 ayat 3 nina, "Kesatuan i bas keluarga mendatangkan kekuatan dan kemenangan adina kita bersatu i tengah-tengah keluarga e." Perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, segelahna kita tetap percaya, berdoa man Tuhan, segelahna kai pe perbeben i bas tengah-tengah keluargata, labo kenca tengah-tengah keluargata, i bas doni enda, i bas paksa enda pe, enda banci tersehken bage ia. Ula kari kenca la ijawab Tuhan, "Aku ertoto kap rusur, aku ertoto kap rusur guna jabu kami, segelahna kami harmonis, segelahna kami ersada, segelahna Mamre e lanai erjudi, segelahna Moria enda bagenda, segelahna anakku enda bagenda." Tapi la lit kersadan arih i bas tengah-tengah keluargata, enda sama saja. Kita bentuk kebersamaan keluargata, jadi ula sisampingken spiritualitasta, asangken dahin-dahin si deban, maksudna bagi kataken kami. Kita tahu, kita sieteh berdoa itu penting. Tapi kenca mek tunduh e pe kita bage la siajarken uga anak-anakta, uga anak KAKR, uga na segelahna i tengah-tengah keluarga, banci kita bersekutu ras Tuhan. Tapi enda la nina ndai, bagi Mazmur 133 ayat 3 nina ndai, segelahna kita bersatu, kita ndatken kemenangan ras kekuatan i bas Tuhan nari, e me kap nina, Tuhan akan melimpahkan berkat dalam kehidupan kita untuk selama-lamanya. Jadi perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan, segelahna tetap min kita bersatu, lah kita memuji Tuhan i ja pe kita ringan, terkhususna tengah-tengah keluarga, bagi hal, contoh kecil saja ban kami ndai, sanga kita berjamuan makan, ntah pe man waktu kapan pe, segelahna dari hal kecil e lah gia simulai min, uga kita ertoto guna jabuta segelahna e teridah kap keluarga e, keluarga si erkemalangen nandangi Tuhan. Jadi ningen ndai, doa e me kap enda me salah sada dalan memperoleh harapan i tengah-tengah ketidakmungkinan. Maksudna bagenda perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Mungkin siakap penakit e la banci malem nari i tengah-tengah keluargata, mungkin sanga kita mengalami e. Tapi i bas kita nehken pertotonta man Tuhan, ketidakmungkinan siakap ndai e banci jadi mungkin isehken Tuhan nandangi tengah-tengah keluargata, bagi diberu si nanami 12 tahun pendarahen e. Mungkin ia akap, mungkin i tengah-tengah keluarga iakapna lanai bo banci malem. Tapi dengan percaya ia man Yesus, jemakna saja jubah Yesus, ia enggo malem. Jadi enda me perpulungen ni Tuhan, renungen singkat si banci isehken kami man banta kerina, segelahna tetap kita ersada, ertoto kita kerinana untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i ja da Bapa, i bas paksa enda enggo ibegiken kami sada bagin arah kataNdu. Pasu-pasuNdu gelah kami kerinana, Tuhan, gelahna kataNdu enda banci iangkai kami, banci kami ertoto guna jabu kami sekalak-sekalak. Enda me dage sembah toto kami, Bapa, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage perpulungen ni Tuhan, sope lenga kita bengket ku doa syafaatta. Rende ka kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 462, Yesus Tuhanku. Siendeken kari ayat pemena saja. Mari dage perpulungen ni Tuhan, bengket kita ku doa syafaatta. Jenda ibereken kami waktu sada 2 menit man banta kerina guna ertoto untuk kerina jabu-jabu i bas paksa enda. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, i ja da Bapa i bas paksa enda enggo ibegiken kami sada bagin arah kataNdu. Pasu-pasuNdu dage kataNdu enda Tuhan, segelahna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Bapa kami si i Surga, la lupa kami ertoto i bas paksa enda Tuhan. BerekenNdu kersadan arih i tengah-tengah jabu perpulungenNdu. La erligen kap mataNdu i bas paksa enda Tuhan, ntahna i bas paksa enda lit permasalahen i bas keluarga. Kami mindo penampat nandangi Tuhan segelahna kai pe lit persoalen bas tengah-tengah keluarga, berekenNdu kerinana kami kersadan arih Tuhan, segelahna teridah me kap keluarga enda keluarga si erkemalangen nandangi Tuhan saja. La lupa kami Tuhan ertoto guna si lit kami i bas tengah-tengah perpulungen Tuhan, si lit paksa enda i bas persekolahen denga. Pasu-pasuNdu kerinana kami Tuhan si lit i bas masa persekolahen, pasu-pasuNdu kami pergaulen kami Tuhan, pasu-pasuNdu kami bas pertumbuhen kami, segelahna i bas masa persekolahen, pergaulan, pertumbuhen kami, iserahken kami ku tangan Tuhan saja. Pasu-pasuNdu kesehaten kami Tuhan, segelahna i bas masa pandemi enda pe kami tetap waspada, segelahna la kami terkena virus corona enda Bapa. Bapa kami si ni Surga, la lupa kami ertoto nandangi perpulungen Tuhan, si i bas paksa enda ndarami pendahin ntah pe sangana erdahin. Pasu-pasuNdu kerinana Tuhan, segelahna la ia kecewa meskipun langa ia dat pendahin, si i bas sangana pendahinna pe Bapa, segelahna banci tetap megenggeng ia megenggeng i bas pendahinna Bapa. Bapa kami si ni Surga, ajarindu dage Tuhan, kami kerinana perpulungen Tuhan, segelahna kami tetap setia i bas kami melakuken pekan doa kami selama 10 wari enda. La kami la mendalanken pekan doa kami selama 10 wari enda, tapi kami yakin dan percaya kami kerinana perpulungen Tuhan melakuken pekan doa i bas selama 10 wari enda. Enda me dage sembah toto kami, Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Mari dage sebelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemindu salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami diberu si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Jadi, perapekan doata i bas wari peduaken enda enggo dung. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Ula kita lupa i bas perapekan doata i bas wari pepagi. Mejuah-juah man banta, bujur.